सत्य को खोजने वाले आप सभी साधकों को हमारा नमस्कार। सहज योग एक निकै नै सरल ध्यान विधि हो। यो ध्यान विधिद्वारा तपाईले आफ्नो मन मस्तिष्कलाई शान्त अनि स्थिर बनाउन सक्नुहुन्छ। हाम्रा विचारहरू भूतकाल वा भविष्यबाट उठ्ने हुनाले ती विचारहरूलाई मत्थर पारेर वर्तमानमा रहँदै निर्विचार हुन सकिन्छ, जसले मानसिक मात्र नभई शारीरिक र भावनात्मक शान्ति स्थापित हुन सक्छ। वैज्ञानिक अनुसन्धानहरूले दिनको केही समय नियमित ध्यान गर्दा विभिन्न सकारात्मक परिवर्तन आउने देखाएका छन्। Well, apparently meditating for as little as 10 minutes a day can significantly improve your mental health. मुख्यतया सहयोग विधिबाट गरिने ध्यानले अनेकन फाइदा हुने देखिन्छ। Well, we've conducted probably one of the most thoroughly designed scientific studies ever done on meditation and found that just 6 to 8 weeks of a technique called Sahaja Yoga is able to bring about substantial reductions in stress and improvements in mood. आज संसारभरका 100 भन्दा बढी मुलुकमा लाखौं मानिसहरू दैनिक सहयोग ध्यान अभ्यास गरिरहेका छन्। Meditation is proving effective and it costs virtually nothing. And people at home, what would I feel? They would also feel the same way. They'd also feel the cool breeze coming out of their heads. That's what happened. Well, not in this room, but oh yes, it's there. I mean, from reading it. Try that. Try that at home. It's really there. Sahaja Yoga. Meditación Sahaja Yoga. Sahaja Yoga Romania. Sahaja Yoga. Sahaja Yoga. Conhecimento e a Sahaja Yoga é uma dessas. I'd like you to meet Ranjan from Sahaja Yoga Meditation. Sahaja Yoga. Sahaja Yoga all the way from the UK. Sahaja Yoga Meditation. कसरी ध्यानलाई सजिलो र दैनिक जीवनमा उपयोगी बनाउन सकिन्छ भन्ने मुख्य उद्देश्य लिएर श्री माताजी निर्मला देवीले सन् 1970 मा सहयोगको स्थापना गर्नुभयो। यो कारणले पनि सहयोग संसारभरिका मानिसहरूले आफ्नो दैनिक जीवनमा अपनाएको हुनुपर्छ। आत्म साक्षात्कार अर्थात् स्वयंको परिचय पाउनुको सुन्दर अनुभूति हुनाले सहयोगमा हामी मन, बुद्धि, अहम र यो शरीर बाहेक अविनाशी आत्मा हौं भन्ने सत्यसँग आत्मसात हुन्छ। विचारहरूले सृजना गर्ने जीवनका अनेक तनावहरूलाई स्वतः कम गरी यसले हामीलाई हामीसँगै नजिक बनाउँछ। अचम्मको कुरा, यसरी आत्म साक्षात्कारी व्यक्तिले आफ्नो हत्केलाहरूमा शीतल चैतन्य लहरीहरूको अनुभव गर्दछ, जसले एक अर्थमा सहयोग विधिले आफ्नो कार्य सुरु गरेको संकेत गर्दछ। हाम्रो शरीरमा 7 वटा मुख्य शक्ति केन्द्र वा चक्रहरू छन्, जसले हामीलाई शारीरिक, मानसिक र भावनात्मक रूपमा सन्तुलित गरिरहेका हुन्छन्। यी चक्रहरूको शक्ति क्षीण हुनाले हामीलाई शारीरिक वा मानसिक समस्याहरू आउन सक्छन्। नियमित ध्यान र सहज विधिबाट गरिने चक्रहरूको सरल उपचारबाट त्यस्ता समस्याहरूलाई प्राकृतिक रूपले निवारण गर्न सकिन्छ। This energy has to rise and break through that fontanelle bone area and connect us to that subtle divine power which we have never felt during human awareness. यो कुरा मिथ्या होइन। आउनुस् हामी यो प्रक्रियालाई प्रत्यक्ष अनुभव गरौँ। सहयोग अनुभव गर्न अथवा आत्म साक्षात्कार प्राप्त गर्न एक मात्र आवश्यकता आत्म साक्षात्कारको इच्छा राख्नु मात्रै हो। यसरी सहयोगलाई एक इमानदार मौका दिनु अवश्य पनि हानिकारक हुन्न। आउनुस् यो सामान्य प्रक्रियाद्वारा चैतन्य लहरीको अनुभव गरौँ। यसका लागि 15 देखि 20 मिनेट लाग्ने हुनाले आफूलाई पर्याप्त समय दिएर सुरु गर्नुहोला। जैसे जमीन में एक बीज लगाने से
वो अपने आप स्फुरित होता है, उसी प्रकार आपके अंदर बसी हुई कुंडलिनी भी अंकुरित होती है अपने आप सहज। उसके लिए कुछ करना नहीं होता। उसके लिए पैसा तो छोड़िए, कोई व्यर्थ का सायास भी नहीं करना पड़ता। सजिलो गरी जमिन अथवा कुचीमा बसौँ। देब्रे हातलाई हत्केला माथि पारी आफ्नो घुँडा माथि राखौँ अनि दाहिने हातलाई चरणबद्ध रूपले शरीरका विभिन्न ठाउँहरूमा निर्देशन अनुसार राखौँ। यो विधि गर्दा हामीले आवाहन गर्ने प्रार्थनाहरू निकै नै सरल छन्। सामान्यतया धेरै महत्त्वपूर्ण कुराहरू सरल हुन्छन्, जस्तो कि हामीले गर्ने श्वास प्रश्वास। Put your right hand on your heart and close your eyes. आफ्नो दाहिने हातलाई छातीको देब्रे भागमा मुटुमाथि राखौँ। Here you have to ask me a very important question. In your heart, you ask me a question as you would ask a computer. You can call me Shri Mataji or Mother, whatever you like. Mother, am I the spirit? अनि 3 पटक मन मनै अत्यन्त श्रद्धापूर्वक सोधौं, के म आत्मा हुँ? Mother, am I the spirit? You have to only ask in your heart. If you are the spirit, you become your own guide, you become your own master, you become your own guru. So now take down your right hand into the upper portion of your abdomen on the left hand side. दाहिने हातलाई पेटको देब्रेपट्टि भागमा लैजाउँ र सोधौं। You have to ask another question. के म आफ्नै गुरु हुँ? 3 times, not loudly, in your heart. Mother, am I my own master? के म आफ्नै गुरु हुँ? के म आफ्नै गुरु हुँ? I have told you that I respect your freedom and the pure knowledge cannot be forced on you. So please take your right hand दाहिने हातलाई in the lower portion of your abdomen खुट्टा र शरीर जोडिने ठाउँमा राखौं and say it 6 times. अनि मनमनै 6 पटक सोधौं। Mother, please give me pure knowledge. I cannot force on you. You have to ask in your free will. मलाई शुद्ध विद्या दिनुहोस्। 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 As soon as you ask for मलाई शुद्ध विद्या दिनुहोस्। pure knowledge, the Kundalini starts moving upward. So now we have to nourish the higher centers with our self-confidence. Raise your right hand in the upper portion of your abdomen. दाहिने हातलाई पेटको देब्रेपट्टि भागमा लैजाउँ। Press it hard on the left hand side. And here with full confidence you have to say 10 times in your heart. र 10 पटक भनौँ। Not loudly. Mother, I am my own master. Please say this 10 times. Mother, I am my own master. म स्वयंको गुरु हुँ। 10 पटक भनौँ। म स्वयंको गुरु हुँ। म स्वयंको गुरु हुँ। म स्वयंको गुरु हुँ। I told you at the very outset that the greatest truth about you is that you are not this body, you are not this mind,
You are not these conditionings, emotions, nor this ego, but you are the spirit. You are the pure spirit. So now raise your right hand. दाहिने हातलाई फेरि onto your heart देब्रेपट्टि मुटुमाथि राखौं and ask here, or say with full confidence 12 times, Mother, I am the spirit. Just say it without any hesitation. अनि 12 पटक मनमनै भनौं, म शुद्ध आत्मा हुँ। म यो मन, बुद्धि, अहंकार अनि शरीर होइन। म शुद्ध आत्मा हुँ। म शुद्ध आत्मा हुँ। For your information, you have to know that the divine power is the source of knowledge, is the ocean of knowledge, is the ocean of love. It is the ocean of peace and ocean of bliss. But above all, it is the ocean of forgiveness. So you cannot commit any mistake which cannot be dissolved by the power of this ocean of forgiveness. So please raise your right hand in the corner of your neck and your shoulder. Push it back as much as possible and turn your head to your right. And with full confidence, please say 16 times. दाहिने हातलाई घाँटीको देब्रेपट्टि राखेर टाउकोलाई दाहिने तर्फ फर्काएर 16 पल्ट भनौं, I am not guilty at all. म निर्दोष छु। म निर्दोष छु। म निर्दोष छु। All right. As I told you before, that you have to forgive everyone. And those who say it is difficult, they must know that it is a myth whether you forgive or don't forgive. But if you don't forgive, then you play into the wrong hands and get yourself tortured by yourself. So please forgive. In general, everyone, not counting how many people you have to forgive, what you have to forgive, but just say, by raising your hand and putting it on top of your forehead across, putting down your head as much as possible, resting on your hand. Please say, with an open heart, please say, Mother, I forgive everyone. दाहिने हातलाई निधारमा राखेर निधारलाई अलि झुकाएर मनैले केही पटक भनौं, म सबैलाई माफ गर्छु। म सबैलाई माफ गर्छु। म सबैलाई माफ गर्छु। So best is to say it from your heart. After all, you are not going to miss your self-realization for that. Now, take back your right hand on the back side of your head. दाहिने हातलाई टाउकोको पछाडि राखेर and put your head on it, resting on it, upward. टाउको अलिकति माथि पारेर भनौं, Here you have to say for your own satisfaction, O Divine, if I have done any mistakes, please forgive me. But don't feel guilty. Don't count your mistakes. Don't think about them. In general, you have to say, O Divine, please forgive me if I have done any mistakes म आफैलाई पनि माफ or गर्छु। anything wrong, anything against you. म आफैलाई पनि माफ गर्छु। Now, stretch your palm. Stretch your palm and put the center of your palm on top of the fontanelle bone area, which was a soft bone in your child.
दाहिने हातको हत्केलालाई टाउकोको तालु भागमा राखेर घडीको सुई घुम्ने दिशामा 7 पटक घुमाउँदै भनौं, center of your palm on top of the fontanelle bone area, which was a soft bone in your child. Now put down your head properly, and here push back your fingers as far as possible. Please push back, this is very important. And now put a pressure on your scalp and move your scalp slowly 7 times clockwise. Here again I respect your freedom and I cannot force self-realization on you. So here you have to say 7 times, bending your head properly and pressing it hard, moving 7 times. Mother, please give me my self-realization. मलाई आत्म साक्षात्कार प्रदान गर्नुहोस्। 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 अब दुवै हातका हत्केला माथि पारेर आफ्नो घुँडा माथि राखौं र एकैछिन आफू भित्रको शान्तिलाई महसुस गरौं अनि हत्केलामा अथवा टाउको माथि शीतल अथवा तातो महसुस भएको छ कि याद गरौं। आफू भित्रको यो शान्त अवस्थालाई स्वीकार गरौं अनि निर्विचारिताको यो समयको आनन्द लियौं।